2011 сыллаға Мэңэ-Хаңаластааҕы адделын саҥа административнай дьиэтин бастакы уочарата үлэҕэ киирбитэ. Онтон быйылгыттан тутуу үлэтэ сергүтүллэн тендергэ кыайбыт бэдээрээдчит үлэтин саҕалаата. Бүгүннэргэ кинг 95 тэрилтэ обьеги ситэриигэ иккис уонна үһүс уочаракка турар 200 миэстэлээх комплекснай тутуу бастакы сваятын үлэҕэ быйылга майгыга түһэрдэ. 5 гектарда сирге тутууну кинг 95 хачактамыт эпетнесяк тэрилтэ үлэни саҕалаан Мэңэ-Хаҥаластааҕы адделын саҥа комплекснай тутуутун бастакы сваятын үрүлээх быһыга түһэрдилэр. Сахалы серинен алаажала саламаатынан күндүлэн алгышы тутуу үлээх боларыр багарда. Тутаачылар бу күннэргэ 295 свайыны түһэрен тутууну келер сылтан саҕалыр булааннаахтар. Булаан быһытынан тутуу 3 сыл сутата ытылдан 2 тыһынча уахэтэ сылга түмүктэнихтэх. Пока только начинаем, заборы ставили, все поставили, сейчас начинается работа. Ну, а в дальнейшем, конечно, трудностей будет. Это же стройка, тут гарантии нету никакой. 295 сваев прибить, конечно, будет сложности. Билинне объекттан 2 төгүл улахан административнай контора, жон тутар хайыр, бехин миэстэлээх спецприемник, изолятор, тир, кинологыттар тутар туспа тутуу, сүрбе 5 массына турар гарааха, мубарта аныге дебилге толоры петтер тутулар болуктаактар. Билеген эттекка маннык улахан тутуу республикага бир бастыкынан тутулар. Объект республика бу бастакы улахан объект болар, улустарга, она зареча оток объект болар. Кескиллах будущем Аллара бестагы тосайт битигар эме улахан кескиллах тутулар болалар. Билеген Мэңэ-Хаҥаластааҕы адделыгара сүүстен тахса сотрудниклер боллагана саҥа комплекс үлэҕэ киирдэгане үлэһэ тахсаана билле эбиллен 200 бэһинтен тахса сотрудник үлэлер болуга. Бу тутуу полланы хыла хоругаден правоохранительный орган сотрудниктергер үшүгөй условиялах үлеместетин тахараһын иккиһинен болланы бутаречный устарга распутистин биреметигер хүддах тыңаһына вопрос болар холода жону бурuyда жону хайырга кораттан төттөр таарга олен бир сыла хоругаден манна бурuyда жону манна тутарга. Энникитин аллара бестеак спутник корат боларгар Тимир Сол федеральный солар аһаларынан барабар аңачылаачылар үлелери өссө күүһүрен араас хайсхалак үле ытыллары булаананар. Транспортный инфраструктура Тимир Сол калитигер бүгүнкү күнгө бу каста федеральный хол тырсытыгар бу сохону аңачылаачылар быт олабетер полиция дьыала полиция үлэхтере нехиленени көмүскаллах болуутугар күскөлелилергер бар үчгөй условия өскүрден. Бу курдук отдел материальный технический базата бөгөргүрүгер уркусылар гөлөлөбүт ветераннар өрүлөрө муңура соох. Бу маннык дие уот материальный база бөгөргүрө бу бии агым саста жоннорго эдер көлүнага бу бии государствобут көмнитин болхомтудун урарыттан мен хүрдән туз бем йөребин бии гинник маннык условия үлелән аспадак пыталканамаран ол үлелән аспысылдар бин хүрдә чөйдүк саныбыт актабыт. Мэңэ-Хаҥаластааҕы адделын комплексен тутуутун бастыгы сваятын түһэри өрүлээх күнүгер сотрудниктар тэрээһиңэ көктөөх кыттыныылан тутуу салгы этеңге барарыгар күүс көмө боларга белемнер. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саат Левинте, Мэңэ-Хаҥалас.